APDCL atumpen Ujjwal Bharat Ujjwal Bhavishya Power 2047 Bijli Mahotsav taralangso longki ronghang arong along kapamanpon. Ajadi ka Amrit Mahotsav Pwathepi en Ponsi APDCL atumpen Ujjwal Bharat Ujjwal Bhavishya Ajaimek Power 2047 Bijli Mahotsav taralangso longki ronghang lumbajong sarpo arong along pamanponu. Labangso Ajaimek along Don Pharu isira don pho ahem tunatum ake joypen rihinga mesita longponlu. Labang soja mek lake kachere mekjia phansi Ujjwal Bharat program biponlu. Lapen West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong pen rong surihini ra Pharu ser kepra pho kepra hini arong anke DDUG JY scheme arlopen rihinga me longponlu. Lapen Subhaya scheme pen Don Pharu kretrok sira hini do pusi pachini pon. Labangso awareness program along Alhiaman pen MLA Bidasing Engling Kreser Kep Dipu constituency pen Chitongdut. Lapen Dipakarnat Commissioner of Karbi Anglong MAC Joni Timung ADC Rajason Terang SGB Rajeswar Teron GB Bolon Rong Parlapen kapre kethe kiding atum Chitongdut. Deputy Commissioner Arhim pen sitame rihinga meke thor phangnone det japhan radaphan thanpachini pon. Lapen ke MLA Bidasing Engling pen sitame Central Lapen State Government atumapan Karbi Anglong arlo kedo rong atok anno kedo atumapan sitame rihinga me ki pipon thek lapen kapache thang thek apot BJP party atumapan akero sitame pipon.